Een, zwee, dräi, een, zwee, dräi. Hallihallo, de Jérôme ass nees do. Paranoimia. Da kuckt mol, ob ech och op Youtube ze gesi sinn. Do ass de Clip. A wéi ass den Toun? Jo, dat schéngt ze klappen. Maja, da sinn ech erëm do. Sechsten Abrëll haut. Rubika, Moien. Khaled Al-Chmoud, Moien. Thea, mir kënnen dech gutt héieren. Mohamed Aisha, Moien. D'Katja ass do. Moie Katja. Den Domenico ass do. Gudden Owend Jérôme. Haut sinn ech éischte Visiteur. Nee Domenico, sinn der scho 16 déi kucken. D'Michèle ass do. Moie moien. Ma da maan ech séier e Share op Facebook an da sinn ech direkt erëm bei iech. Dat ass wierklech super, datt Dir ëmmer nach kucke kommt. Den 22 elo scho, maa mech fäerdeg. Lëtzebuergesch léieren. Tiptop. Allez, post. Ween ass dann nach do? Samra Novalic, moien. Nashid Alrim, moien. Fanny John, moien. Indira Lopez, moien Indira. Eugenia, Moie Jérôme, hutt Dir all meng Witzer gelies? Jo, Eugenia, mee déi sinn all op Franséisch, déi kann ech hei net weisen, ech brauch der op Lëtzebuergesch. Mee merci awer. D'Indira freet mech, Wéi geet et, Jérôme? Jo, ça va. Ech si frou, datt ech mat Äech hei däerf schwätzen an e bëssen däerf Cours halen awer nach, probéieren ech. An ech hat virdrun eng Zoom-Klass. Bon, ech si lo kee sou Fan vu Zoom, muss ech zouginn. Mer waren zu 6. An déi aner haten all d'Kamera ausgeschalt, also ech hu just d'Stëmm héieren. Just ech hat d'Kamera un. Jo gutt, wat brauchs de da Zoom, wa jiddwereen alles ausmécht, weess de. Mee bon, an da ass och ëmmer Kaméidi am Hannergrond, Kanner déi spillen an esou Saachen. Ech hu léiwer Youtube Video Chat, mee ech maan och Zoom, he, kee Problem. Passt just op, beim Zoom ass Cyber Security, do ginn et Problemer. Ween ass dann nach do? D'Natalia, Badi Hint, salut salut. D'Sarah ass do. Moie Sarah, wéi geet et? Alles an der Rei? Sarah, du bass méi oft a mengem Videochat wéi a mengem Cours op der Gare, he? Mee merci awer. Wow, schon 29, 31 Leit déi kucken. Den Alexandre ass erëm do, d'Mariam ass do, Phalaeros Lux ass do, den Alvaro ass dat, jo, Melraf, moie wéi geet et haut? Wow, dir sidd all do. Villmools Merci. Hutt der gesinn, ech hunn en neien Effekt hei lénks, Subscribe, esou dat scrollt. Ech probéiere mol, ob dat net ze vill nervt. Jo, dat kënnt der beim Youtube Channel maachen an do hutt der esou e Knäppchen Subscribe. Wann der op dee klickt, da kritt der automatesch e Mail, wann ech nees live. online sinn oder en neie Clip op mäi Kanal posten. Dat ass d'Iddi vum Subscribe. An ech menge bis elo hunn 2900, na wat steet do, 2940 Leit, 2940 Leit si scho bei mär subscribed. Jo, dat ass enorm vill, gell? Mee bon, dat ass awer elo net jiddwereen, dee dat dann och nach kuckt. Dat ass jo scho vu laang. Mäi Kanal, mäi Youtube-Kanal ass mengen ech 2006 opgaang, dat ass also scho méi laang. Ma wat schreift der mer dann nach hei Schéins? Wéi ee Bréif op der Tastatur schreiwen, wann ech glift? freet de Mohamed Aïcha. Ech verstinn net richteg wat s de wëlls maachen. Wéi een e Bréif schreift op Lëtzebuergesch. Also wichteg ass emol dass de d'Tastatur op Suisse romand astells, well dann hues de alleguerten déi Accenten. Ass et dat wat s de mengs? Ech weess et net. Moie Joël Abdalnour, Moie Melraf, Moie Batol Helal, Moien Nashid Alrim, 37 Leit déi kucken, formidabel. Ech hunn dat zënter zwee Joer gemaach. Merci Melraf. Jo, da proposéieren ech, dass mer ufänken. Also haut ass de Cours vum 6 Abrëll, mee et ass kee richtege Cours, well et ass jo Ouschtervakanz, gell? Moie, wéi geet et? Alles an der Rei? Merci, datt der nees matmaacht. Dëse Video-Chat ass fir jiddereen, dee gär Lëtzebuergesch léiert. Et ass also egal, ob der elo bei der Gemeng, beim INL, bei ProLingua, Mastercraft, Cours at Home oder an iergendenger anerer Gemeng e Lëtzebuergeschcours maacht, et ass egal. Ech probéieren Iech ze hëllefen an ech si ganz frou, de Feedback ass positiv. Merci och déi vill positiv Kommentarer op Facebook. Dat dat hëlleft. Merci, dat motivéiert mech och. Merci, merci. Jo, a wat ech proposéieren, dat ass ebe lo an der Ouschtervakanz all Dag en Atelier oder Workshop hei mat Äech op d'Been ze stellen. Ech schaffen also lo net direkt mat engem Buch oder mat engem feste Programm. Ech reagéieren op dat, wat Dir proposéiert an da kucke mer, wat draus gëtt. Moien Iva, moien Clamentinien, Clamantinen. Michèle schreift, D'Liewen ass langweileg, mee ech si frou. Langweileg ass e Luxus, hein? De Marlon Brando, dee sot dat eng Kéier. Sech langweilen, dat ass e Luxus. Am Moment kann ee frou sinn, wann ee sech langweilen däerf. Et ass geféierlech dobaussen. Mee ech probéieren alt e bësselchen Action hei an d'Spill ze bréngen mat mengem super Videochat. Danilson, salut Ismael, moien. De Genial, ech kann iech e puer Witzer op Lëtzebuergesch iwwersetzen, wann dir wëllt. Awer nëmmen déi bescht. Nëmmen déi bescht. Net alleguer, hein? Maach eng Selektioun. Nabil, all Dag Course mam Jérôme, grousse Respekt, villmools Merci. Wafa Baderaldin, Moien. Den Ismael huet eng Fro. Jo, Ismael, kanns de roueg stellen. Maja, an als méiglech Sujeten probéieren ech op der enger Säit en Deel Grammaire ze maachen an op der anerer Säit en Deel Vocabulaire. Wat mer elo scho gemaach hunn, ass den Artikel an d'Adjektiv. Pluriel kënne mer nach maachen, masculin, féminin, neutre, Dativ, Akkusativ, Mouvement, Position, Passé composé, blablabla an esou weider. A fir de Vocabulaire, Aarbecht, Vakanz, Filmer, Dagesoflaf, akafe goen, Sproochentest. Gëschter hate mer Gesondheet mat där jonker Madamm, déi jonk Lëtzebuergerin, déi de Coronavirus huet. An si hat jo gesot, si hätt dem Coronavirus eng an d'Schnëss ginn. Mee haut huet se awer e Clip gepost, do seet se, si hätt Problemer mat hirem Asthma. A well jo och elo erëm den Heeschnapp ass an d'Polle sinn do, Rhume de foin. Ismael freet Fake News, falsch Noriichten, falsch Noriichten. Hei d'Gisèle ass och erëm do. Moie Gisèle. Maja, wéi gesot, där kënnt mer ëmmer eppes mailen oder proposéieren an da kucken ech, wat ech maache kann. Fir haut wollt ech mat der Grammaire ufänken erëm eng Kéier, an zwar iwwer de Genre, masculin, féminin, neutre. Dat ass super schwéier am Lëtzebuergeschen, well et weess een ni, ass d'Wuert da lo männlech, ass et weiblech oder ass et sächlech. An et gëtt och keng fest Reegel. Dat eenzegt, woumat ech hëllefe kann, dat ass, dass Der de Schluss vum Wuert kuckt, also d'Endung. Mir soen dofir och nach de Suffix. Okay. Michèle, Oh oh, Zara, Allergie, jo, dat kënnt elo nach dobäi. Ech muss och déi ganzen Zäiten néitsen. Ech hoffen, datt ech kee Coronavirus hunn, mee et ass elo Abrëll, Mee, d'Polle sinn all dobaussen. Ech hu sou speziell Filteren a menger Fënster, fir datt de Pollen dobausse bleift. Muss ech, ech muss do immens oppassen, jo. Pardon. Also de Genre, do hutt Der d'Endung déi hëlleft. Awer net ëmmer, hein. Dat ass net ëmmer richteg. Do musst Der schonn oppassen, dass Der elo net automatesch sot, ah dat Wuert huet er, also ass et männlech. Nee, esou einfach ass et net. Mee dacks, dacks ass et Mat er hannen ass et männlech, den Dokter, de Realismus, de Kommunismus, de Sozialismus, de Jurist, den Techniker, de Sekretär, de Student, den Amateur, de Passage, de Pechert. Pechert, dat kënnt vum Verb pechen, coller, to paste, pechen. An dat ass een, deen Iech e Protokoll an den Auto, an, an d'Vitrinn vum Auto pecht. An den, den, de Pare-brise vir. Äh, donc äh, am Franséischen nennt een dat un pervenche. Il dresse des contraventions, e Pechert. An op ERT sinn der en Driibsert, also do sinn der vill op ERT, e Latzert an, an esou weider. Dat ass Ëmmer alles männlech. Op O, de Büro, männlech, mee Foto ass och op O, mee ass scho erëm weiblech. Vill Gléck fir deng Energie. Merci Sarah. Salut Amadou. 50 Leit déi kucken, Wahnsinn. Deeg, the days, déi sinn och männlech. De Méindeg, den Dënschdeg. De Mount, de Juli ass och männlech. D'Saison, De Summer ass männlech, mee d'Fréijoer, well Joer ass sächlech an dofir ass d'Fréijoer och sächlech. Direktioun, den Norden, den Osten, de Süden, de Westen. D'Wieder, de Reen, de Schnéi. D'Transportmëttele si bal all männlech, den Auto, den Zuch, de Bus, de Camion, mee d'Camionnette, déi ass dann erëm weiblech. Nabil schreift, Peche virum Handy. Du pechs virum Handy, du bass to glue, du bass déi, du kucks déi ganzen Zäiten däin Handy. Ass dat wat s de wëlls soen? Dann d'Kolonn mat de weiblechen Endungen op heet, d'Fräiheet, Liberté, freedom, d'Méiglechkeet, possibilité, Op éit, dat sinn déi franséisch Wierder op it, d'Nationalitéit, d'Zeitung, d'Frëndschaft, d'Bäckerei, Boulangerie, d'Theorie, d'Kritik, d'Reunioun, d'Natur, d'Léierin, bal all d'Beruffer sinn op in, weiblech Beruffer, d'Léierin, d'Doktesch mat sch, eng Aarbecht, eng Fotell, d'Beem, eng Dänn, Sapin, Gëtt dat fir tree ausgeschwat? Eng Dänn. D'Blummen, eng Rous. D'Uebst, eng Orange. Mee, erëm eng Ausnam, en Apel. An dann, wat hu mer nach zum Schluss? Sächlech, jo dat ass total Katastroph, well do gëtt et ganz wéineg Hëllef. Mat chen ass normalerweis sächlech d'Meedchen, the little girl, la petite fille, mee de Kichelchen ass schonn erëm männlech, de Cookie, le petit gâteau. D'Verbe kënne substantivéiert ginn, ech iessen, du ëss, hien ësst, an dat gëtt dann d'Iessen. Dat kaalt Iessen, d'Iessen, le repas, dat ass dann och erëm sächlech. Op ent, d'Abonnement, ge an s, d'Gedrénks, les boissons, mee ge alleng, d'Geschicht, l'histoire, dat ass erëm weiblech. D'Länner sinn normalerweis all sächlech, Brasilien, dat schéint Frankräich, dat schéint Däitschland. Mee alt erëm Ausnamen, d'Belsch ass weiblech, de Vietnam ass männlech. Ech hunn 3 Punkte gemaach, well do ginn et vill Länner, wou net sächlech sinn. Dat ass eben esou. Et sinn der och vill, déi hunn nach en Artikel. Och net logesch. An dann hu mer déi weiblech Virnimm, dat ass och ganz komesch, les prénoms féminins sont neutres, female first names are neutral. Dat klengt Chanter, T ass sächlech. Voilà, dat ass et fir, hoppla, et gëtt ageblent, sorry. Dat ass et fir d'Theorie. Moie Medil Lokili, also oder nach eng Kéier hei, also sächlech, okay, dann an der Mëtt hunn ech weiblech, okay, dat d'Endungen an am Ufank hate mer männlech. Déi 3 Kolonnen. Sollen Äech hëllefen e besseren Iwwerbléck ze kréien iwwer männlech, weiblech, sächlech. Deet mer leed, ech kann Äech keng definitiv Reegel ginn, je peux pas vous donner une règle définitive, I cannot give you a complete rule that sums it all up, there are so many exceptions, sorry, dat ass net einfach. Bon, dat ass d'Theorie an da wollt ech Iech elo e bëssen, wéi nennt een dat, e bësse forméieren mat Hëllef vun engem Exercice, da kontrolléiere mer dat. Moien Nicole, wéi geet et? Et geet tiptop. Also den Exercice ass natierlech och männlech, weiblech, sächlech. Mee Dir braucht Disziplin, well soss funktionéiert et net. Also haalt Iech wann ech gelift e bëssen un d'Reegelen, soss hu mer Chaos, well ass jo och nach den Delay. Also där braucht am Exercice just hei uewen auszefëllen en oder e, dat ass fir männlech a sächlech, oder eng, eng dat ass weiblech, an e dat ass wann den n ewechfält. An da schreift wann ech glift an den Chat ëmmer d'Nummer dobäi, well soss ginn ech dronken. Ëmmer d'Nummer dobäi schreiwen, wann ech glift. Also dat geet dann esou, eent, eng Schoul an dann zwee, Strooss an esou weider. Ech hunn Iech och d'Iwwersetzung dobäi gemaach, dat misst dann och nach eng Kéier hëllefen. Ech hoffen, där kënnt et liesen. Jo, Fred Le Monégasque, vergiess d'Nummer net, zwee, n'oubliez pas le numéro, don't forget the numbers. Schreift alleguer, nee Katia, net Ëschstrooss, nee, nee. Ech verbesseren dann hei direkt, schreift esou vill wéi der wëllt an dann kënne mer dat direkt hei simultan verbesseren an. Kommentéieren. Also 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, probéier net nëmmen eng, hein? Schreif, Alexandre, eng Strooss. Domenico, eng Strooss. Natalia, eng Strooss. Fred le Monégasque, eng, eng Strooss. Voilà. Den 3. Den 3 ass net en. Katja. Jo, Katja, dat ass richteg. Ismael, eng Strooss. Nicole huet Recht, eng Hand. Indira schreift just 3. Jo, dat geet net duer, Indira. Du muss schreiwen 3, eng Hand. Nee, Gisèle, et ass eng Hand. Oh mei, d'Katja ass scho beim 6. E Gaart, jo. Eng Strooss. Alexandre, eng Hand. Ismael, nee, net e Hand, eng Hand. 7, d'Katja, eng Dommheet. Den Nabil ass scho beim, nee, nee, et ass eng Hand, net Handy, Nabil, et ass eng Hand. Juan, salut Juan, ass eng Hand, jo, Michèle, eng Box. Nee Sarah, et ass eng Hand. Also eng Hand an dann 4 ass e Fouss a 5 ass eng Box. 6 ass e Gaart. Jo, huet schonn een. Oh mei, d'Katja ass scho bei 9. Dem Katja seng Internetverbindung ass super, super séier. Nee Nicole, 't ass net eng Lach. Jo, Fred le Monégasque, eng Dommheet. An Michèle, wou war ech stoe bliwwen? Beim 6 e Gaart, jo. 7 eng Dommheet. 8 e Lach. Jo, dat ass sächlech neutre. An da kucken ech weider vun 9 bis 16. Ja 9 ass e Kabel. E schéine Kabel. Männlech. Ja, e schéine Kabel, jo. Juan, eng Dommheet. Ja, richteg. Hey, lo kréien ech iech un Tippen, he? Schreift, lo schafft der mol e bëssen hei. De Fred ass och scho bei 10, Alexandre och. Eng Fra, jo, dat ass richteg. An den 11 eng, nee Alexandre, net e Fro, eng Fro. Ah, dat klappt jo. Voilà, gitt Iech drun. An Juan, eng Fro, richteg. Nabil, e Joer, jo, dat ass sächlech. Den Alexandre, hien ass beim 13. E Wee, e schéine Wee, männlech, jo. E Joer, Katja, jo, e Joer, dat ass sächlech, hein. E schéint neit Joer, dat hu mer eis all am Dezember gewënscht. An d'Resultat ass eng Katastroph. Nächst Kéier wënsche mer eis all e schäiss Joer. Bon. Wou ware mer stoe bliwwen? 13 e Wee, männlech, 14 eng Saach, jo Nabil, dat ass weiblech, 15 d'Welt. D'Welt ass eng schéi Welt, dat ass weiblech. An dann den Numero 16, Liewen. D'Katja schreift e Liewen, jo. D'Gisèle ass beim 14, eng Saach. Dat ass impressionant, hein? Den Internet funktionéiert net mat der selwechter Vitess. Ech hu selwer och hei e klenge Retard, hein? Ech mengen et si sou 20, 30 Sekonnen. Mee dat ass och net schlëmm. Mär bleiwen a Kontakt, dat ass d'Haaptsaach. Also 14 ass eng Saach an dann 15 eng Welt. Saach ass weiblech, Welt ass weiblech, Liewen, e schéint Liewen, dat ass sächlech. 17, dat ass eng Famill. Aarbecht, dat ass eng Aarbecht, dat ass weiblech, jo. Zëmmer, den Nummer 19, dat ass sächlech. An den N bleift virum Z stoen. En Zëmmer. Jo, Indira, e Liewen, richteg. De Stéphane ass do. Wou bass du, Yasmina? Stéphane ass do, de PSG-Fan. PSG, der kommt einfach net an d'Véierelsfinall. Vous arriverez jamais à atteindre les quarts. Keng Chance. Excellent. Bon. Zëmmer, e schéint Zëmmer, sächlech. Geschicht, dat ass weiblech, eng Geschicht. Mellerer freet, Kënnt Dir dat schreiwen? Natierlech! Ech schreiwen alles fir Iech. An dann hu mer hei nach den 22. Jo, Sarah, e Lach, dat ass sächlech. E Kand, eng Geschicht. Ah, do ass d'Jasmina. D'Jasmina schreift op Däitsch. Och gutt. Ismael, ech weess net wat s du do geschriwwen hues, ech liesen dat net. Stéphane, Paräis qualifizéiert sech fir näischt. Jo. Eng Stonn 22. Nabil, eng Stonn, jo. 23 en Noper an 24 eng Nopesch, dat ass la voisine, do hutt der hei d'Endung, voilà. An dee leschten, dat ass de Kierper, jo. Den Alexandre schreift e Kierper, e schéine Kierper. Dat ass ER. Dat ass also ok, dat ass männlech, mee et ass net ëmmer männlech. Hä? Zum Beispill Auer, Montre ass och ER, mee dat ass weiblech, eng Auer. Ma dat hutt der jo super gemaach. A mer hunn awer elo schonn hallwer an ech wëll nach aner Saache man. Da maache mer déi heiten, déi heite Rei maache mer eng aner Kéier, hu mer jo genuch Zäit. An dann d'Léisung, jo, da kënnt der eng Kéier hei kucken, ech liesen iech se och vir. Hutt der se. Also, eng Schoul, eng Strooss, eng Hand, e Fouss, eng Box, e Gaart, Eng Dommheet, e Lach, e Kabel, eng Fra, eng Fro, e Joer, e Wee, eng Saach, eng Welt, e Liewen, eng Famill, eng Aarbecht, en Zëmmer, eng Geschicht, e Kand, eng Stonn, en Noper, eng Nopesch an e Kierper. E Kierper, voilà Indira, e schéine Kierper, ho ho. D'Yasmina an de Stéphane, si schwätze matenaner. D'Sarah verbessert Stéphane, jo dat ass mäi Proff an der Stad. Freides am Centre Culturel op der Gare. Ëmmer witzeg, witzeg, net lus, jo lus, lusteg oder witzeg, witzeg ass besser. Oh, wou sinn ech do? Eng Famill, ech mech hei. Witzeg, voilà. Okay. Alles an der Rei? Huet een eng Fro? Do you have a question, please? Oh oh, wat ass da lo geschitt? Ah, mäin Internet ass fort. Hëllef! Oh, Hëllef, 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 Hëllef. Huet alles esou gutt geklappt. Hallo, wou sinn ech da lo? Ah. Sinn ech nach do? Uh, héiert der mech? Ech si wieder näischt komm. Op eemol war alles fort. Oh, do hat ech awer Angst. Huh. Wat war dat doten da lo? Ah, déi Computeren, déi maachen ee geckeg. Ah, lo sinn ech erëm do. Ech hunn näischt gemaach. Stefan, ja, mir verstinn Däitsch, du kannst dem Jasmina op Däitsch schreiwen. Ech versichen hei awer alles op äh, Lëtzebuergesch ze schreiwen. Ne? Mä Der kënnt mech och op Facebook kontaktéieren, da maache mer do op Däitsch, dat ass kee Problem. Oder eng, Der kënnt natierlech op Däitsch schreiwen an ech iwwersetzen dat dann, dat ass och kee Problem. Sou, ech hoffen, dass elo erëm alles geet, he? Scho fäerdeg? Nee. Ech gesinn dech an ech héieren dech. Merci Michèle. Ech hunn näischt gemaach, et war op eemol alles fort. Zack. Bon, wéi gesot, dat do war elo den Exercice an oder d'Léisung an du kriss e Virus. Merci Stéphane. Héieren dech, schreift hei Martina. Martina, logg dech dann och wann ech géif an. Dat ass vill besser wann s du hei bass. Mee bon, dat ass och gutt esou. Wat wollt ech elo, dat nächst wat ech iech wollt weisen, wat ass dat? Jo, ech hunn de Cours e bësse preparéiert an ech hu gesicht am Internet Informatiounen, wéi ass et an der däitscher Sprooch, wéi vill weiblech Wierder hu mer, wéi vill männlech Wierder, wéi vill sächlech, well do ass et zimmlech d'selwecht mam Lëtzebuergeschen. Ok, et ginn Ausnamen, den Tram ass bei eis männlech, An die Tram ass am Däitsche weiblech. Mee grosso modo ass et awer d'selwecht, mengen ech emol. An am Däitschen hunn ech do den Artikel fonnt am Pfälzischer Merkur. An do steet, dass 46 Prozent vun de Wierder weiblech sinn, 34 Prozent männlech an 20 Prozent sächlech. Si hunn dat ëmmer gekuckt mam Artikel. Obwuel, wa se den Artikel huelen, die, dat ka jo awer och de Pluriel da sinn, der am männlechen an das am sächlechen. Jo, an da wollt ech Iech och fir eis Experten hei, das Fenster versus eng Fenster, jo, genee. Mee ech, ech géing, ech géing soen, dass et am Lëtzebuergeschen plus minus d'selwecht ass, also ëm déi 40 weiblech, ëm déi 30 männlech an 20 Prozent esou sächlech, mengen ech emol. Jo, deen een oder anere vun hei am Chatroom huet ëmmer super gutt Froen an dee fënnt vläicht, dass dat heiten net sophistiquéiert, net wëssenschaftlech genuch ass an esou weider. Merci, merci. Ech maache mol den Toun hei ewech, soss bingelt dat andauernd. An mee der fannt awer zum Beispill ganz interessant Artikele vun der Madame Döhmer um Radio 100,7.lu. Ech weisen Iech déi. Mä ech maachen Iech emol de Link hei an den Chat, da kënnt der Iech dat eranzéien. Dat ass zolidd, also dat ass elo net Lëtzebuergesch als Friemsprooch am Sënn vum Niveau A1, A2, B1, also dat ass scho scho méi sophistiquéiert. Ech weisen Iech dat emol. Mä voilà, do ass d'Madame Döhmer, 100,7 an do gesitt Der, ech weess elo net, kënnt all Woch een Artikel, mä hei ass d'Bedeitung vum Hëllefsverb wäert, dem Pol säi Kaddo, de Kaddo vum Pol, ah dat ass dee leschte elo vum véierten Abrëll, ech goung an ech si gaang, d'Vergaangenheet am Lëtzebuergeschen, d'Verbstellung am Niewesaz. Ganz flott Thema. De Partitiv, Schreiwen a Schwätzen, strukturell a pragmatesch Ënnerscheeder. Also dat ass schonn en anere Niveau, eng aner Liga. A seng Rubrik heescht Kuriositéiten aus der Lëtzebuerger Sprooch. A Kuriositéit, dat hält op op Téit, also ass et weiblech. Hihihi. Wa Lauter verschwannen, Elisiounen a Kofferwierder, Prototyppen an der Linguistik, wann den n um Enn vum Wuert ewechfält, dat hate mer jo hei och schonn eng Kéier gesinn, et ass krank, et reent, et feelen 3 Schüler an esou weider. An dann hutt Der hei nach een, zwee, dräi. A fir déi vun Äech, déi soen, Oh, ech wëll méi esou wëssenschaftlech Artikelen, also dat ass mat Audio, he, da kënnt dat dann och lauschteren. Ech kucke mol, wann ech hei drop klicken, jo, dann ass hei den Artikel mat Text an da kënnt Der och hei lauschteren. Also, wat wëllt Der méi, he? Also dat kann ech Iech recommandéieren. Dann maache ech mol hei erëm aus. An deen aneren, jo, dat ass natierlech de Superstar, den Här François Schanen. An heen hat oder huet eng Rubrik am Lëtzebuerger Land, scho laang, oh Mamm, iwwer 10 Joer. An do analyséiert hien och Phänomener, Aspekter vun der Lëtzebuerger Sprooch op Lëtzebuergesch, awer net nëmmen d'Sprooch, hie mécht och d'Soziolinguistik, d'Sproochepolitik, ganz impressionant. Ech weess elo net, ob Der dat alles kënnt liesen. Bon, säi leschten ass zum 6. September 2019. Ech weess net, ob dono nach anerer publizéiert goufen. Mee op alle Fall op der Internetsäit vum Land.lu, dat ass eng Zeitung, d'Lëtzebuerger Land, ass dat dee leschten. An dat ass e Risenarchiv, hein. Wou si mer mam lëtzebuergesche Passif drun? Ech wollt froen, wat fir eng Negatioun richteg ass. A seng Rubrik, déi heescht Zoom op d'Sprooch. Wien hätt dat geduecht, Zoom, dass dat enke sou e bekannt Wuert gëtt am Lëtzebuergeschen. Partizippen a gelungener Behandlung, also sou weider. Kënnt der Äech jo dann, pardon, ukucken. Ech man Äech och heivunner d'Kopie an de Link, an den Chat. Voilà. An dat ass alles gratis, wat wëllt der méi? Also ass d'Madame Döhmer an den Här Schane. Wann Dir och eng Kéier eppes Flottes fannt, kënnt mer roueg schécken. Maan ech Reklamm heifir. Kee Problem. Da komme mer nach séier zum zweeten Deel an dat ass Vokabelen. An hunn ech d'Thema erausgesicht Vakanz. Vakanz, Vakanz, voilà, et ass weiblech, eng Vakanz. An do hunn ech dann e puer Froe fir Iech iwwer d'Vakanz. Fro Nummer eent, Wéini fuert Dir normalerweis an d'Vakanz? Fro Nummer zwee, ma ech setzen se an den Chat dobäi, da gesitt Der se och. Also, wéini fuert Dir normalerweis an d'Vakanz? Nummer zwee. Wéi laang dauert Är Vakanz? Nummer 3. Fuert Dir léiwer eleng oder mat der Famill oder mat Frënn an d'Vakanz? An Nummer 4. Wéi heescht Är Liblingsstad? Jo, Katja wëll elo an d'Vakanz fueren. Juan Pablo, Villmools Merci Jérôme, gär geschitt. En Noper ass masculin, richteg. Eng Stonn ass weiblech, jo. Moie la soir, eng Geschicht, jo. Eng No Peach, ech weess elo net wat dat, eng No Peach, ech weess net genee wat der domadder mengt. An den Nummer 5, wat maacht Dir gär an der Vakanz? An de 6, déi lescht Fro, hutt Dir elo wéinst der Kris schonn Är Vakanz annuléiert? Ma da sinn ech emol gespaant, wat der mer alles schreift. Ech weisen Iech elo mol meng Liblingsstad. A meng Liblingsstad heescht Bibione an Italien. Firwat? Well do sinn ech ëmmer mat mengen Elteren a mat menger Schwëster an d'Vakanz gefuer, wéi ech kleng war. An dat war super. War meng schéinsten Zäit, schéinsten Zäit. An äh, et ass mir egal, wann d'Leit elo soen, oh, dat ass jo näischt Intellektuelles oder et ass mir egal. Et huet mär immens gutt do gefall. Et war fantastesch. Ok, an dat ass wat zielt. An hei ass eng Foto vu Bibione. Voilà. Do um Strand, do ware mär ëmmer. Ech war fir d'lescht 1982 do. A lo mat Google Earth kann ech erëm kucken. Da si mer hei d'Strooss erop gaang op de Strand. An esou huet de Strand ausgesinn. E gesäit ëmmer nach esou aus. Wonnerschéine Sand, schéi reng, keng Kiselsteng, super waarm. Alles fantastesch. Maja, wat schreift Dir dann hei? Lalalala. Alexandre, Mir fueren am Januar a Juni an d'Vakanz. Okay. Äh, Larsoir, Meng Vakanz dauert eng Woch. D'Mariam schreift, Normalerweis fueren ech am Juni An am August an d'Vakanz. Vergiess net d'Inversioun, Mariam. Domenico, Normalerweis fléien ech zweemol pro Joer an d'Vakanz. Ok. Alexandre, Tëschent zwou an 3 Wochen. Den Alexandre schreift, Meng Liblingsstad heescht Barcelona. Den Alexandre, Wat ass dat? Fare niente, far niente, ass dat wat s de wëlls soen? Far niente. Dolce far niente, ganz richteg. Äh, wat hutt der hei nach geschriwwen? Äh, La soir, jo, ech muss eis Vakanz annuléieren. Michèle schreift, Jo, mir wëllen op San Diego goen, mee elo elo kënne mir net méi. Alexandre, Mir hu glécklecherweis näischt geplangt. Katja, Tokio! Kane wa chikara! Domo arigato! Saiko! Stéphane, Du kontrolléiers ob d'Leit d'Ausgangsspär respektéieren oder net? Nee, ech kontrolléieren iwwerhaapt näischt. Also ech si frou wann der do sidd a wann der net do sidd, wa keen do ass, dann halen ech awer Cours. Ech hu soss näischt ze dinn. Indira schreift, ech kommen direkt. Jo Indira, mär ginn zesummen op Bibione. Excellent. Natalia schreift, ech fuere gär Ski an den Alpen. Eugenia, ech fléien all Joer ab ab ech fléien a Portugal an d'Algarve. Mee an ech fléien op Berlin. D'Stad ass op an d'Land ass an. Nabil, ech ginn normalerweis am Summer an d'Vakanz. Da fueren ech mam Schëff, Schëff, le bateau. Ah, Indira schreift, Cuba, que linda es Cuba. Ja, Cuba ass bestëmmt och super schéin. Alexandre, Jo, mee Indira, dat ass keng Chance. Da kënns de extra an Europa, kënns op Lëtzebuerg, alles picobello, an dann ass Lëtzebuerg Katastroph mam Corona. Ech wetten, datt et net esou schlëmm ass, ech hoffen, ech hoffen, datt et net esou schlëmm ass op Kuba wéi elo hei an Europa. Wat wëlls de maachen? Jo, wat schreift dann nach een hei? Mohamed Oualal, Kënnt Dir mir de Word-Document schécken oder e Link? Ja, schéck mer är, deng Mailadress, da schécken ech der et. Allez, hëpp, nach eng Kéier Bibione vun uewen. Ah, kriss aner Gedanken. La soir, Ech fuere gär an den National Park, zum Beispill de Grand Canyon, Yellowstone, jo. Ech war och eng Kéier an Amerika, also et ass en impressionant Land, ass wierklech immens schéin. Et ass just esou wäit mam Fliger. Amadou schreift, Meng Liblingsstad ass München. Jo, do ass et och flott. Fred, Meng Liblingsstad ass Lëtzebuerg. Jo, Lëtzebuerg ass, also d'Stad ass schéin, ech fannen d'Land och super, muss ech soen. Mee ech mengen, also ech hu lo vu Vakanz geschwat an déi déi Vakanz an där ech ëmmer am glécklechste war, dat war an Italien. A mir sinn do, ech weess net, oh 6, 7 Joer laang ëmmer all Summer higefuer. Et war ustrengend mam Auto, dat war net esou flott, awer de Rescht war genial. Sou, jo Eugenia, ech fléien a Portugal an d'Algarve, richteg? Mariam schreift, meng Lieblingsstad ass Tbilisi. Stéphane, meng Lieblingsstad ass Koblenz. Ho, an der Schwäiz? Hätt mech jo net gewonnert. Et bleiwen nach 18 Länner ouni Coronavirus. Ass dat wat s de wollts soen, Alexandre? Indira schreift, Egal, Confinement an Europa. Ech weess net richteg wat s de mengs, Indira. Mee am Moment ass et jo och esou, datt s de bal iwwerall kanns goen an iwwerall ass dee Knascht. Dat ass schlëmm. La soir, mir gefält d'Veianer Schlass immens. Alexander, Nordkorea, Dniestrovie, schéin Destinatiounen, excellent. Yasmina schreift, meng Lieblingsstad ass Khemisset. Nabil, Meng Lieblingsstad ass Lëtzebuerg. Ech fannen dat ganz flott. Am Moment ass alles eidel. Du kriss iwwerall Parkplaz. Voilà. Ok, an dann hu mer nach e puer Minutten. Jo, ech hat dech och gefrot, wat Maacht der dann esou an der Vakanz? Also déi Foto si mat Google Earth, dat ass wierklech fantastesch Google Earth, ech kéint dat stonnelaang kucken, dat ass genial am 3D an dann dréint et, super. Jo also wa mir an Italien waren, hu mir ëmmer ganz vill mat de Jicke gespillt um Strand oder op der Plage am Sand, dat ass ganz flott. An dann mir hu mat Sand eng Buerg gebaut. Ah, do waren ëmmer Kanner, dann huet ee sech kennegeléiert an esou. Fantastesch. An mir hunn och Petanque gespillt op der Plage. Dat ass och ganz flott. An jo, mir sinn an d'Mier gaang, he, schwammen. Ah ja, heiansdo och mam Boot oder mam Pedalo. An dann owes si mer an de Restaurant gaang an dono nach e bësselchen duerch d'Stad trëppele gaang oder mir sinn an de Kino gaang. An dat war super. Wat soll ech soen? Bibio, nee. Bon, ech war zwar ëmmer am Summer do, hein. Ech menge wann s de am Wanter oder Fréijoer do bass, dat ass net esou super dann. Jo, ass soss nach eppes? Ah, da kommen erëm wichteg Linken. Allez, hëpp, emol e bëssen positivt Bild. Kanner, Kanner, déi, déi am Mier spillen. Kënns op aner Gedanken. Äh, ba, ba, ba. Wat schreifs du dann hei? Kassem, ech fuere gär a Palestina. Indira, Thionville ass meng Lieblingsstad. Jo, firwat net? Thionville. Et ass net schlecht, ech war scho e puer Mol do och, hein. Do ass d'Maison du Luxembourg och, war ech kucken. Melraf, d'Wieder ass schlecht hei. D'Wieder ass eng Katastroph hei. Haut war zwar schéi Wieder, mee bon, du muss dobanne bleiwen. Freet le Monegass. Mäi Lieblingsland ass Südkorea. Mir hunn Tuba gemaach. Richteg. Wat ass dat, Tuba? E Museksinstrument? Koblenz ass an der Rheinland-Pfalz, net an der Schwäiz. Merci Yasmina. Mee de Stéphane hie schwätzt ëmmer vun der Schwäiz. Hie seet ëmmer d'Schwäiz, Schwäiz, Schwäiz. Dofir hunn ech net opgepasst. Ëmmer schéi fir brong ze ginn. Larsoir, gefält dir schwammen? Natierlech. Sarah, däi Proff, gefält dir d'Plage? Jo, elo net méi sou, mee als Kand war ech immens gär do. Riccione ass och wierklech flott. Jo, dee ganze Eck do, Bibione, Rimini an dann hei si mer och op Venedeg gefuer. Stéphane, nee et war e Witz Yasmina vun him. Merci. Jo, merci Stéphane. Mee ech muss oppassen, he, dat gëtt gefilmt an d'Leit déi kucken dat an da sou, oh wat ass dat en Hennes an da versti se de Kontext net, well se net an der Klass sinn. Mee de Stéphane ass e super Schüler an hie schwätzt ëmmer vun der Schwäiz. Sou, Yasmina, mir sinn an d'Paräis-Plage gaang. Rimini, voilà. Snorkeling, Tauchen, mir ginn tauchen mat engem Schnorchel. Jo, tauchen, tauche mat engem Schnorchel. An enger Mask. Jo, an d'Masken, déi brauche se elo an de Spideeler. Eng grausam Welt. Et ass schonn erëm 52 an 52 Leit déi kucken. Ei, dat passt jo. Ech sinn zwar elo mol gespaant wat virdru geschitt ass, firwat mäin Ecran schwaarz ginn ass an esou weider. Also wéi gesot, dat war Thema Vakanz. Wann der gären eng Kéier en anert Thema hei wëllt behandelen, da sot mer Bescheed. Indira, Cape Town. Indira, du waars schonn iwwerall, hein? A fir d'Grammaire ze widderhuelen, kënn ech Iech dëse Link hei recommandéieren. Dat ass e pdf vun der Gemeng Lëtzebuerg, do sinn d'Tabellen och all dran. Also ech schécken Iech déi Saache gären, mee et ass och alles an deem pdf. Ech hunn et ebe lo just am Word aneschters positionéiert, fir datt Dir et besser gesitt. Domenico, wat heescht tauchen? Tauchen ass dat do, wat d'Kanner maachen. Si ginn ënner d'Waasser, also ënner Waasser. Si tauchen. A mam Schnorchel kréien se Loft. An da kanns du nach richteg tauche goen, dat ass da mat der Oxygensfläsch um Réck. Tauchen, dat ass e Verb. Plonger, to dive. Maja, da si mer bal fäerdeg. Dann erëm zum Schluss wichteg Linken, fir doheem ze trainéieren. TH schreift, Ech hu gezielt, Substantiven am LOD, weiblech 44 Prozent, männlech 40 Prozent a sächlech 16 Prozent. Merci TH. Schaffs du beim LOD oder wéi geet dat? Kanns de mer weisen, wéi een déi zielt? Jo, exercice.lu, quizlet.com, lod.lu, lëtzebuergesche Wikipedia. Hei hutt der meng Kontaktadressen, luxdico, facebook.com slash lulling, twitter.com slash jérôme-lulling, youtube.com luxdico an esou weider. Dir fannt mech iwwerall. Ok? Maja, dann merci, datt der esou gutt matgeschafft hutt. Dir sidd déi Bescht. De Videochat fannt der hei op Youtube. Mäi Kanal ass de Luxdico, Rubrik Videos. An dann hunn ech all Dag um 8 Auer hei en Atelier, Workshop, Méindes, Dënschdes, Mëttwochs, Donneschdes, Freides, Samschdes, Sonndes. A wann der eng Iddi hutt fir en Thema, Grammaire oder Vokabelen, da mailt mer oder kontaktéiert mech via Facebook. Voilà, nach eng Fro? Indira, ech gi schnorchelen. Hues du eng Foto, Indira? Eugenia schreift, Merci Jérôme, ech hu Bibione virdrun net kannt, et schéngt eng super Stad ze sinn. Jo, looss mer soen, ech war eben do glécklech an dofir hunn ech et esou schéi fonnt. Mee ech war och op anere Plazen an der ganzer Welt, mee ech hu laang iwwerluet an ech hu bei mär geduet, huel einfach déi Plaz, wou s de am glécklechste waars an dat war ebe Bibione. Mee dat hänkt warscheinlech awer och Dorunner, datt een deemools ebe mat der Famill an et war ee jonk an et war eben alles schéin. Dat ass vläicht och den Nodeel, wann een eng ze vill schéi Kandheet huet, dann ass et schwéier dat ze vergiessen an et vergläicht een ëmmer. Mee et ass jo egal, et ginn immens schéi Plazen op dëser Welt an. An ech hoffen, datt mer geschwënn nees mam Fliger, mam Zuch, mam Schëff oder mam Auto dohinner kënne reesen. Am Moment gesäit et net dono aus, mee mol kucke wat nach kënnt. Merci, eng Stonn ass séier eriwwer, richteg. Gär geschitt, Chunhui Wang. Gär geschitt Juan. Amadou, alles kloer, bis muer, formidabel, schéinen Owend, au revoir Natalia, Larsoir, villmools Merci, du bass de beschte Proff. Ech si mol kee Proff, ech si Stagiaire, dat ass och egal, dat ass egal, Haaptsaach dir léiert eppes. Dir kënnt och roueg bei en anere goen, dat ass net schlëmm an da kommt der an deem säin Chat goen oder an déi Zoom-Klass oder Haaptsaach dir bleift motivéiert fir eis Sprooch ze léieren, ze trainéieren an esou weider. Merci, schéinen Owend nach. Gär geschitt Mariam, schéinen Owend léiwe Jérôme, merci. Villmools Merci fir d'Coursen a bis muer, schlof gutt. Gär geschitt Katja. Merci fir är Efforten, kee Problem. Amadou, bis gläich, schreift de Stéphane. An der Rei. Ok, d'Stonn ass eriwwer. Bis muar dann hoffentlech, he? Muar ass dann, wat ass den Dag muar? Siwenten, Dënschdes. Mir gesinn eis an der Stad wann de Virus dout ass. Gär geschitt Indira. Au revoir Nashid. Allez. Schlooft gutt. Au revoir. An da maan ech den Livestreaming lo hei aus. An muss heihinner goen an dann End Stream.